say hi to Daddy. Hi, Daddy. Happy Father's Day, Daddy. Ron. Babatiin mo si Daddy. Opo. Babatiin po yan si Daddy. Happy Father's Day, Daddy. Happy Father's Day, Daddy. Ay! Ba't tumiyaw na ganon? Ha? Marunong ka nang umiyaw? Opo. Marunong na umiyaw yung batang yan? Ha? Oh, batiin mo si Daddy. Happy Father's Day, Daddy! Usus naman. Oh, takot-takot niya ako. Natakot-takot niya si Mami. Pogi-pogi ba yung bebe na yan? Pogi-pogi naman yung bebe na yan. Ha? Nagugutom na naman yan. Katidede lang? Ha? Uroy. Uroy. Ron. Wait. Ron. Jesus naman, nagpa-play naman siya. Pogi-pogi ba yung bebe ko na yan? Ha? Pogi-pogi. Aray. Ba. Ron. Ron. Opo. Hindi ka makagala. Kasi umuulan. Hindi makagala yung... ingay na yung bebe ko na yan Opo. Magyayabang na yan kay Daddy. Pag uwi ni Daddy. Magyayabang na yung bebe ko na yan. Yabang-yabang na. Yabang-yabang na ng bebe ko na yan. Huwag mo kusutin yung mata mo. Baron. Yabang? Oh, yabang naman. Naman yung yabang naman yung bebe ko na yan. Ano? Marunong ka na maglaro, ha? Naglalaro na yung bebe ko na yan. Oh, sus. Naglalaro na po yung bebe ko na yan. Ron. Batiin mo si Daddy. Happy Father's Day, Daddy. Oh, sus. Love you, Daddy. Ron. Likot-likot na yung baby ko na yan Likot-likot na yung baron na yan Likot-likot na yan Ron. Baron. Sinong kalaro niyang bebe ko na yan? Usus, yabang-yabang naman. Sinong kalaro niyang bebe ko na yan? Likot-likot.